shawng lam ga maga. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung hku na, ya hte Jun ai shata 2 ya jahpawt jau jau, tinang amyu sha ni hte hpunau amyu sha ni, masha 200 daram hkala nba hkrum, si hkrung si htan hkrum ai hpe anhte gaw grai yawn ga ai. Dai si hkrung si htan hkrum ai jinghku jingyu ni hte makau grup yin amyu sha ni shanhte a jinghku jingyu ni mahkra ntsa hta Karai Kasang kaw na salan sabran ya ai shaman chyeju jaw ya u ga. Shanhte hte maren anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung ni mung yawn hkyen lawm nga ga ai. Dai shung shung yu hku re. Ndai manghkang gaw ya sha byin ai n re, jahkring jahkring byin hkrum nga ai, anhte gaw kaw mai kaw sha byin ai masa du hkra rai taw nga ai lam re. Ndai gaw, ndai byin ai a ru di ru pawt manghkang gaw, tinang ginra kaw masha jahpan, masha jasam ni e maru marang, htu lu htu sha, shaw sha kau ya a nhkan e byin ai manghkang re ai, ngu nna anhte tsun lu ai. Dai gaw, tinang ginra, tinang amyu sha ni a Karai Kasang jaw da ai sali wunli hpe anhte hku na atsawm n lu makawp maga a majaw mung re ai ngu hku na hkam la ga ai. Dai majaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung hku na, ya dai ni mungchying mungshawa yawng hpe ga saw mayu gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpung ni hte rau, nanhte mungchying mungshawa ni yawng lata gindun nna, anhte hpe Karai Kasang e jaw da ya ai sali wunli hpe bai makawp maga la ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Dai sha n rai yang gaw, ya na zawn re manghkang ni gaw matut manoi byin pru shalu re. Dai hta n-ga, tinang a nhprang sut rai ni hpe, tinang amyu sha galu kaba lam, tinang amyu sha rawt jat wa lam, tinang amyu sha lawt lu lam ni hta anhte hpa mung jai lang lu na, anhte gaw ahkaw ahkang nga wa na n re ai. Dai majaw gaw, ya, dai ni yawn hkyen hkrum nga ai amyu sha ni yawng, anhte gaw tinang shanhte kaw she byin ai n re ai, tinang kaw nan byin ai re ai ngu hku na hkam la na, lata gindun let, dai tai hpyen ni e up hkang nna, kam ai hku shalau shaw sha kau ya hpe anhte gaw ninghkap gasat kau ra ai aten rai sai. Ya, ndai anhte Hpakan ginra hpe tinang amyu sha, tinang shanglawt asuya ni up hkang lai wa ai aten hta, ndai zawn re ai ga gyi ai lam ni tsep kawp n byin lai wa sai. Dai hpe anhte maram chye ra. Dai aten hta, tinang shanglawt asuya hku na, tinang amyu sha ni galu kaba lam lu wa hkra, ndai lungseng nhkun ai hpe mung garan jaw ai lam ni nga ai. Tinang asuya kaw na mung htep lahti re nna, ahkun hkan se hta ai lam ni nga ai. Lungseng tawng langai pru ai hte lap 25 lungseng lamat jaw ra ai, dai aten anhte lai wa sai. Dai gaw, ndai 1994 ceasefire, anhte gap hkat jahkring myen hte gap hkat n jahkring ai aten du hkra, anhte tsawm Hpakan ginra hpe up hkang lai wa sai. I, rai timung, gap hkat jahkring da ngut ai hpang gaw, amyu myu, i, ndai Pact Act law, company ni shang wa ai, na, ndai Myen hpyen gumsheng ni hte ni nawn ai, Myen gumsheng ni nan, anhte ginra kaw sa na, shanhte ra ai hku kamara e shaw sha mat ai. Ya dai ni, anhte ginra, Hpakan sa lam pa naw, i, atsawm hkrak re n galaw ya, yawng, anhte a nhpran yawng shaw sha kau re na, shanhte a kashu kasha, shanhte nta dinghku, ndai sahte wa na matu sha, anhte a shingma kaw mam ting la nna, shanhte dai hku nga taw ai nhkan de ya dai ni, anhte hpa n re ai yi mase hkawng ma ni si hkrum ai daw de anhte du wa re ai. Dai gaw, ndai Myen ni e tara upade n nga majaw, i, re law, hpa law, nya law nga tsun ai n re ai. Ndai gaw, anhte ginra hpe anhte n lu up hkang ai a majaw re ai. Ya, anhte atsawm lu up hkang sai nga yang, anhte a tara, anhte lu jahkrat sai nga yang gaw, ndai zawn re byin, n byin hkra, anhte gaw lu hparan lu ai. Anhte gaw hparan na a hkaw ahkang, anhte gaw nyan hpaji, machye machyang, anhte gaw hkum chyalu re, aloi she re, Hpakan ginra hpe up hkang na matu gaw. Rai timung, anhte dai Hpakan ginra hpe moi, anhte up hkang lai wa ai ten du hkra, dai hta tsang tsaw hkra, anhte galaw mayu ai myit, anhte ginra, anhte up hkang, awng dawng shang dawt lu hkra, galaw mayu ai myit, anhte kaw sha n rawng yang gaw, anhte gaw galoi mung, manang ni a npu kaw nga nna, English hku nga yang second class citizen, i, dutiya tansa hku na sha anhte nga ra wa na re ai. Yi mase prat kaw na anhte lawt lu na lam n nga ai. I, dai majaw gaw, anhte gaw, moi, ji woi ji wa ni lu da ai hkaw ahkang hpe bai lu la hkra, ndai ginra hpe mung anhte bai up hkang hkra, anhte galaw ra na re ai. Dai ni, Hpakan ginra gaw, lungseng manghkang ya, yi mase manghkang, dai ga gyi ai manghkang sha n re ai. Anhte hta grai tsang ra ai, namhpa malu masha hte seng ai manghkang mung anhte gaw grai byin taw nga ai. Amyu sha, ramma law law, dai gaw si htum mat ai, shanhte a prat sum mat sai, hkrum taw nga ai. Moi, shanglawt, tinang shanglawt asuya ni, namhpa malu masha hpe gasat ginla ai, sumra awng dang hka lu galaw da sai. Dai hte maren ya dai ni, dai hta grau ja ai tara ni anhte jahkrat da nna, Hpakan ginra sha n rai, anhte Wunpawng mungdan ginra jut shagu, namhpa malu masha tsep kawp hkoi mat hkra, anhte kaw galaw lu ai hkaw atsam marai nga ga, nga mung nga lai wa sai. Dai ni, dai hpe anhte gaw kalang bai n-gun shaja na, dai namhpa malu masha hpe mung, anhte ginra kaw tsep kawp hkoi mat hkra, anhte jawm shakut ra sai ngu hku na, kahtap tsun mayu hku rai.